Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Depanca terus ari studio BRTM Kuching Iban Lemai Sarito ari 2 9 ari bulan 8 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Projek arus penyambung menua pesisir Smart Opis Multimedia Sarawak oleh muka peluang ngagai sidak ke diau di menua pesisir cakah dalam ekonomi digital. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke menua Sarawak hendak patut tinggal lari berkena ke teknologi serta ekonomi digital. Lah banyak strategi perintah menua dikena ngaga infrastruktur nur ngerembai ke arus internet kelimpah hari nyedia ke jalur lebar kelebih lagi ngagai sidak ke diau di menua pesisir. Bak teks jaku ia ti dibaca Menteri Utiliti ngau arus penyambung Datuk Julaihi Narawi madah ke kenyau hari tahun 2017 perintah menua ngemerat ke teknologi digital setipak ngau tuju ti ngangkat ke digital di serata menua Sarawak. Ekonomi digital adalah untuk semua rakyat Sarawak. Ia adalah merupakan sektor baru yang dibangunkan untuk mencapaikan status wilayah maju menjelang tahun 2030. Dengan adanya kesaling hubungan yang baik, ianya dapat merapatkan jurang digital di antara bandar dan luar bandar. Oleh itu, projek SMART memainkan peranan yang penting dalam merealisasikan hasrat Kerajaan Sarawak yang tersebut. Ia berjakuk munyinya bak pengerami berjadi ke smart etik diatur bak rumah panjai Empawi nanga sekukut Ulu Yong Kapit. Ia megak madah ke atur tiknya dia ke smartnya mensia mayuh di menua pesisir oleh ngerembai ke sosioekonomi Sidempu. Bala pengajar dipinta berjalai ke tanggung pengawak sidak nentu ke mayuh agi bala nembiak di Sarawak landik dalam bahasa Inggeris serta nyulut buat pelajar sains, teknologi, engineering ngau matematik STEM. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik MEITD Datuk Roland Sagah madah ketuk setipak ngau inisiatif Perintah Menua ti cakah ngangkat ke STEM bak raban nembiak berengkahari pelajar tumu sidak nyentuk ke ngagai ikas ke tinggi agi. Lebuh ti berjakuk bak pengawak ti berjadi ke khusus program Dui Bahasa DLP Sarawak 2022 ungkup bala pengajar tahun 3 di Kuching. Ia madah ke inisiatifnya dikena ngada ke nembiak rebak baru ti landik dalam digital. Ianya Siti Ari Pengelandik ti cukup berguna dalam era revolusi industri 4.0. Berbak ngonya Datuk Roland Madah nakak kediatuk lebih 1000 ikut bala pengajar tahun 1, 2 ngau 3 sekolah kebangsaan hari serata menua udah ngau masuk DLP kenyau ti ditumbuh ke 3 tahun ke udah lalu. Programnya Siti Ari gempung kerjasama antara MEITD ngau Palan Pematiah Pengajar Batu Lintang serta UPIS Pelajar Menua Sarawak. Sekedar hari 7 programnya ianya dikena nyedia ke pelajar asas ti tegap dalam sains ngau matematik. Ti meri awak ngagai sidak nyapai prestasi ti manah bak sekolah secondary ngau Palan Pelajar Tinggi kalai bahasa Inggeris nyadi bahasa utama. Menua Sarawak nerima penatai 703,891 ikut bala temuai dalam bulan 1 nyentuk ke 31 hari bulan 7 tu tadi. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Enggau Performing Arts Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke hari penyampaunya 127,448 ikut temuai hari menua luar. Datuk Seri Abdul Karim madah ke penyampau resit rasmi temuai ungkup 7 bulan keterubah tahun tu ianya 1.64 bilion ringgit enti dibanding ke 171.29 juta ringgit bak timpuh tik sama tahun yang kemari. Ia madah ke penyampau tik direkod kenyak nambah 851.8%. So you can say our target of 1.2 million visitors for this year, we should be able to hit that target because within 6 months we are already hitting 700,000. Ia berjakuk munyinya bak sebengkah awam pengarang berita pengudah tik berjadi ke restoran Museum Budaya Borneo BCM di Kuching malam tadi. Ia megak bisik pengarap ati ngau restoran tik dibukanya tik berpelasar ke pemakai terbilang menua Sarawak dekat merik pengelantang ngagai wala temuai tik datai ngagai Museum Kejemah Ila. Berebak enggau nya ba awam pengarang berita ke sebaka Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Performing Arts Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke perintah menua deka nentuka pendiau pengidup tiap raban bansa di Sarawak deka dipandangka dalam Muzium Budaya Borneo BCM ianya muzium kedua pemadu besar di Asia Tenggara. Tu dikena nentu ke pendiau pengidup tiap raban bansa di menua tu ndak tinggal ari ti dipandang ke bak muziumnya. Saya tidak mahu ada suku kaum-suku kaum yang tertinggal. Agar semua mereka rasa they feel very proud. A part of them is inside the museum. Sedikit sebanyak apabila kita membuat cara begitu, kita dapat memuas hati ataupun make everyone, every Sarawakian to be happy. In a lot of way also we can see that that can unite us. That is the whole purpose of having a Cultures Museum, Borneo Cultures Museum, which reflect all the ethnicity of those who are in Sarawak. Yeah. Ia megak nambah pengudah tik dipenyadi ke kena 4 hari bulan 3 tu tadi lalu dibuka ngagai mensia mayuh kena 9 hari bulan 3. Muziumnya semampai dedat ngau penatai bala temuai ari menua tu empu ngau ari menua luar. Datuk Seri Abdul Karim madah ke BCM udah ngerikut ke lebih 700 ikut bala temuai kena 1 hari bulan 8 tu tadi. Ianya ari keterubah atur berbayar tamak ngagai muziumnya. Bangunan lima ringkatnya mandang ke mayuh macam artifak barang etnik tik ngari ke pendiau penghidup sejarah Sarawak kelimpah hari palan interaktif ngagai bala nembiak miet. Lebuh tik nerang berkaul dengan Muzium Sejarah Asal di Kuching, ia madah ke pengawak tik nyeruri muziumnya benung dipejalaika lalu dipelabak dipenyadi ke dalam timpuah setahun setengah. Opis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang KPDN HEP Pampang Sri Aman netap ke stok minyak makai dalam plastik sekilogram cukup ke guna ungkup orang ke diau di Sri Aman ngau Betung. Kepala Pemesai Penerit Adat KPDN HEP Sri Aman Alred Zamani Abdul Razak medah ke pengawak tik nganjung minyak makai ngagai Sri Aman ngau Betung hari company pemborong semampai bisik tang peminta tik tinggi ngujung ke stok tik dijual bak pasar jampat ambis. Ia madah ke kota stok minyak makai dalam plastik ungkup kedua-dua bagi menuanya ianya 300 lebih tan sebulan tang berpanggai bak penguliah company mungkus di Kuching ngau Bintulu nangkup pemintanya. Jika pengeluarannya banyak, so apa pemborong-pemborong di Sri Aman boleh penuhi kuantiti tersebutlah. Sekiranya sebaliknya, so mereka akan terima berapa yang mereka dapat. Jadi dari segi kestabilannya memang dia stabil. Apa delivery sentiasa ada, penghantaran sentiasa ada. Cuma sekarang ini apa dari segi teori ekonominya lah, dari segi demand dan supply lah. So demandnya terlalu tinggi. Jadi bila permintaan terlalu tinggi, supply dia kurang. So dia akan cepat habislah di pasaran. Ungkup Sri Aman ngau Betung, 10 company pemborong ngembuan lisen tang semuanya berpanggai ngagai company mungkus di Kuching ngau Bintulu. Bekawal ngau rega siling minyak makai tulen dalam botol tik berengkah diterit ke kemari, ia minta mensia mayuh mereti aturnya serta ngulih ke penerang tik betul dikena nyeliah kari saruk penemu. Ia madah ke mensia mayuh patut mereti aturnya kalai nak semua minyak makai dalam botol dijaga rega nintiang bulan. Aturnya semina nak ngage minyak makai tulen lalu ukai minyak makai ti udah dicampur ti endak dijaga rega. 60 ikut orang ti ngidap katarak matahari bagi menua Betung udah diperubat tau ke berputung. Bak sebengkah program ti diatur bak hospital Betung minggu nyen tadi. Sama bisi diperubat bak program camp katarak engau Pterygium ke-15-nya ianya 6 ikut orang ti ngidap pterygium tau ke penyakit berkaul engau mata. Betong First Sight Program ti diatur 2 hari berengkah hari 5 nyentuk ke 6 hari bulan 8-nya sebagai hari program ti diatur Kelab Lion Metro Kuching bergulai ngau klinik Cataract Office Menteri Pengerai ngau Office Ophthalmology Hospital Besar Sarawak. Programnya megak disukung Sapit Premier Dato' Ahmad Douglas Uggah ti bisik merik kanta intraocular ngagai bala orang ti sakitnya. Katarak ianya penanggul kanta mata tik terang nyadi kabur. Penanggulnya nyadi ketegal umur tik tuai, teliah bak mata serta ketegal sekedak penyakit. Lalu pterygium ianya ketumbuhan tik ndak tentu ngacau pengerai serta nyadi bak tisu mukosa tik nutup mata burak. Siku nembiak lelaki, Nabil Suhaili 12 taun ti diripot ke lenyau ditaban ke arus ai maya mandi begulai enggau lima iku kaban iya ba Sungai Sundar, Tanjung Katong, Lawas kena hari Minggu tu tadi udah ditemu urung pukul 9.28 minit pagi tadi ba hari ketiga operasi ngiga enggau nyelamat. Ketua Upis Bomba Enggau Nyelamat Malaysia Zon 7 Limbang, Penguasa Bomba Awangku Muhammad Hazmin Awang Zainal madah ke tubuh niang ditemu Raban Penyelamat Bomba Enggau Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman Lawas pengudah ti ngena teknik sweeping ba nebing ili sungai ianya 700 meter penyauh ari palan operasi penusah ngenyit. Tubuh niangnya udah diserah ngagai raban polis ngambi ke dipansik. Maya penusahnya ke nyadi, kaban iya diripot ke nguji nyelamat ke niang, tang enda mujur laban arus sungai ti deras. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu. Jaga pemeresi diri enggau nyaga takah ari orang bukai ngambi ke enda kena rampit igi penyakit COVID-19. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.